Nyob zoo txog rau tsoom saib sawv daws na, hnub no kuj yog vas thib 11 lub 6 hli ntuj xyoo 2023, yuav los update txog laj qha ntawm Bitcoin thiab kam ntawm Bitcoin tias hnub no peb yuav trade nyob rau qhov khwb laj qha loo li cas no na. Ces kuv yuav muab thib thav me ntsis rau peb ua ntej hais tias tam sim no nws nyob rau cuv twg lawm no na. Bitcoin tam sim no yog nyob rau laj qha 25,700 dollar na. Caij laj qha qis qis nws kuj nqis los 25,300 dollar, rov qab nce mus ua 26,100 tawm dollar ces rov qab nqis los lawm thiab yom. Ces hnub no peb trade no ces kuv neb nam rau peb trade luv luv xwb. Yog leej twg yuav trade no ces trade luv luv xwb ces nws nyob rau lub koj uas tam sim no no ces nws nyob rau cuv li no na. Peb yuav tis xeeb kom yooj yim rau peb na yom. Kuv yuav ntaus xeeb kom peb saib yooj yim na. Hais tias nws nyob rau khoj khej li no xwb na. Ces peb trade luv luv raws no xwb na. Li no ces peb trade luv luv xwb ces tsim no nws nyob rau qhov chaw li no xwb yom. Ces peb yuav saib hais tias nws puas xa maj los phaj tau hauv cuv no na. Cuv ntawm no no ces laj qha yog 25,400 na. Yog tias nws phaj tau cuv no rau hauv lawm no ces nws muaj kaj nws nqis na. Ces yog phaj cuv no hauv lawm no ces neeg muag coob os, neeg muag coob ces nws nqis tob na yom. Ho yog nws hla dhau ntawm no 26,300 tawm nce saud no ces nws yuav ua neeg rov qab yuav thiab no na yom. Ces tam sim no nyob rau tab laj sideways na, yog vas xaum vas thiv thiab no ces nws kuj sideways xwb. Ces thib thav ntawm nws hais tias nws puas yuav nce mus li cas ntawd no ces kuv muab ob peb nws khij rau peb na. Tias nws yog tias nws, qhov no mas tej zaum tseem muaj kaj nqis los na. Yog nce, yog nce no ces nws zoo no na. No yog nws khij thib ib na. Nws khij thib ib tej zaum nws tseem yuav los li no yom. Ces kuv yuav muab nws khij thib ob ntxiv na, kom peb saib tias yog nws khij thib ob ne nws ho zoo li cas yom. Nws khij thib ob no ces yog tias nws nce caj cuv ntawm no na yom. Qhov no no ces kuv muab pauv ua xim liab na. Nws tam sim no ces nws yuav muaj ob thib thav li no na. Ces tseem muaj uas thib thav thib peb thiab, muaj thib thav thib peb thiab. Thib thav thib peb no ces kuv muab rau peb saib ntxiv thiab na yom. Nws yuav nce tsis siab na, thib thav thib peb na. Qhov no na, nws yuav muaj txog ob peb thib thav no rau peb, ces hnub no peb trade no ces peb ua zoo saib tias seb nws yuav mus raws li cas na. Qhov no yog kuam khij xuaj tuas ntawm kuv, ces tam sim no tab laj nyob rau tab laj sideways na, Bitcoin vas thib 11 lub 6 hli na.